បានជម្រាបសួរអ្នកនរគ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំអាចជួងមីនក្នុងវីដេអូ Minecraft Sky Blog Episode ទី6ខ្ញុំរួលតិចសិនចេះចង់សើចអូខេនៅក្នុង Episode នេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការយីទៅអត់ដឹងថាត្រូវធ្វើអីទេតែប្រហែលជាត្រូវរៀបចំវាកន្លែងរៀបចំធ្វើកន្លែងដាំឈើសាដើមហើយនឹងរៀបចំដាំឈើនៅកន្លែងហ្នឹងព្រោះយើងអាចដាក់កន្លែងនឹងនៅជាមួយគ្នាញ៉ែញ៉ៃពេកអញ្ចឹងយកវាថានៅកន្លែងផ្សេងអូខេឥឡូវយើងខ្ញុំចាប់ដើមប្រមូលនេះលបលបសើអីនេះដែលវាទុំមកហើយអញ្ចឹងយើងប្រមូលយកឲ្យដាំវាឡើងវិញខ្ញុំសាលបងតេះមើលយកសើហ្នឹងទៅដាក់ជាមួយពួកឡាម៉ាដែលវាវ៉ាវ៉ាដារីងត្រេដឺវាស្ពននៅលើនឹងដែរវាមានស្ពននៅលើនឹងនៅខាងមកប៉ុន្តែមិនដឹងថាហេតុទៅវាលក់អីវ៉ាន់អីក៏យើងអត់មានអីតិចណាដោយសារអីវ៉ាន់ទាំងអស់វាលក់ជាអេមរ៉ាល់ទាំងអស់អញ្ចឹងយើងអត់មានដបងអេមរ៉ាល់សម្រាប់តិចអូខេឥឡូវឲ្យយើងឲ្យសុំបីធ្លាក់មកបន្តមកមកដំណើររបស់វាទៅនៅពេលដែលវាចាំហៀងច្រើនតិចចាំយើងមករើសអូខេឥឡូវនិយាយទៅឲ្យដឹងខាងនោះគឺ Facebook របស់ខ្ញុំ Facebook page របស់ខ្ញុំគឺឡើងដំណើរការបានហើយដោយសារតែ Facebook ខ្ញុំទៅបាត់បាត់ហើយហើយ common Facebook វាបិទវាឲ្យ confirm identify នឹង confirm អត់បានទេអញ្ចឹងវា Facebook ហ្នឹងគឺខូចបាត់ហើយអញ្ចឹងអត់អាចឆាតក៏អត់អាច comment អីបានអីទៀតទេឬក៏និយាយអីបានទៀតទេអញ្ចឹងនិយាយទៅខ្ញុំនឹងបង្កើត Facebook page ថ្មីប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវរៀបចំ Facebook ខ្ញុំឲ្យរៀង secure បន្តិចសិនចាំបង្កើត Facebook page ថ្មីពួក Facebook page ចាស់ហ្នឹងរលាយជាស្ថាពរឲ្យចប់ហើយខ្ញុំចាំបង្កើត Facebook page ថ្មីទេឡាវ៉ាណាញ៉ែញ៉ៃមែនមិនអូឡាម៉ាច្រឡំឡាវ៉ាឡាម៉ាហ្នឹងមើលវាឲ្យវានៅហ្នឹងខ្វល់យើងទៅ overworld របស់យើងវិញវាឲ្យវាជាប់ក្នុងហ្នឹងទៅវាមកវិញទៅអូខេជីលះសាក់ឈាមច្រើនមែនតែនមកឡើងប្រមាណកម្មច្រើនជាងយើងដល់4កម្មតែផុយមកបថៅលោតឈាមមកកោងាប់ហើយបាន2 zombie តែកើតមកក៏គ្មានរបស់ស្អីដែរបើពេញពីងចប់ពេញពីងកើតមកវាអត់ធ្លាក់ទេសត្វពេញពីងវាអត់តែសត្វវាអត់ធ្លាក់ឡើងពេញឡើងឡាញ៉ៃញ៉ៃពេញនឹងខ្វល់ដល់ធ្វើតែហើយព្រាមបាច់មើលទេ zombie អីអីពួកអាខ្មោចឆ្អឹងអីហ្នឹង skeleton ហ្នឹងមកពេញហ្នឹងហើយតាំងទៅវាមកនឹងតែអីវាខ្ញុំឆ្ងល់ហើយកើតឡើងពេញហ្នឹងញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃធ្វើតែអត់ទាន់មកនិយាយតែអត់កើតទេតិចទៀតនឹងបង្ហិចនឹងរៀបចំធ្វើវាស្អាតឲ្យស្អាតជាងហ្នឹងពូយើងគាត់ធ្វើបដាសំសិនហ្នឹងវាមិនកើតទេមើលទៅលក្ខណៈយើងដូចចាប់យឺនតំបើមកអញ្ចឹងពិបាកនេះទៅ Sky Block គឺ Build សុតគឺជាការលេខលក្ខណៈសាងសង់សុតដោយអត់មានត្រូវធ្វើ Mission មាន Mission មានអីទៅដោះទេគឺជាការលក្ខណៈ Build តាមចិត្តរបស់យើងណាយើងចង់ build ផ្ទះប្រភេទអី build កន្លែងប្រភេទអីគឺយើង build ឲ្យខ្លួនឯងដោយមិនបាច់ចាំមាន mission អីត្រូវ build អីឯងប៉ុន្តែខ្ញុំខាតច្រើនគឺនៅពេលដែលធ្វើឲ្យបាត់ខ្សាច់ចុះខាតខ្លាំងនៅពេលដែលធ្វើឲ្យជួបបាត់ខ្សាច់ទៅអត់មានអីដាំមិនបាត់ទឹកខ្សាច់ទេបាត់តាំងពីដើមដបងយកដើមអីទៀតអញ្ចឹងអត់មានអីដាំលំអថែម
mình dậy bị lập bỏ lập bỏ với lần trả anh ta ăn miên ấy thập hà đôi chị nè lịch kịch nhóm miên bơi à chị trong tâm bơi và tới đang mà lắc đi ăn bây giờ tại tay cho mới lên à lắc mùi lập bơi này về ăn lại thì đại sao tại đông thắm hoa to đã đây gì bằng việc lại tại là khánh đây dương bên này tách đây dương ăn quá này dương cho hiệp tiếp có thể bật bàn lọ đây ok lấy dương tôi tiết đa tôi tiết nhưng mà sau đây thì trong ấy cái tích cầu bà đấy đó thì tôi đang thể hiệp cua thể hiệp trong nơi cả lại na đang đi thông này thì thời cặp chào đấy ai đấy cái nơi miền đấy cái đấy tầng ao để dân miền cứ vô mà đạn là ngồi nơi sau tại pram đồng thì tiền là không khỏe chứng cặp chào cặp chào cặp chào cặp chào đâm về lang quanh đồng tiền rồi ai biết đâu tam tận này bao vi tới hơi cho mơ mới ta về ai đâu ban on tích mệnh tên bán tay bà mạng bà thức đọc ok bà nâng bàn hả lấy nhóm chấp đàn đã chi hỏi việc thông xâm nang đã dương sổ bầu ấy ấy đã dương ách bờ chi bàn trợn hả lấy những đâm về thông lớn ok nên nó này mình hẹp lo nên bên chất nữ ở bên trong mơ nó video skyblock từng mũi này ở cái này chọn mơ được trong playlist skyblock minecraft skyblock á playlist này skyblock mọi nơi bên đây bên trong này video nâng mình load ở playlist hay nâng preview episode ao ý chứng nên ở cái này còn để chọn lựa playlist nâng tới nâng ai mơ khơi những video skyblock từng mong từng bị episode mũi đó episode tiếp của mũi này miền tây tiếp tại miền trung tại mũi video tế bên tay bên này tao khnề trong mơ cho người ta chia lẻ cả nè chia episode thì chia start cho hướng ngày chẳng cứ mơ tới cứ tặng ai cái nào không tặng episode mui pi bay mới về tam lòng đáp màu mòn ok là nhung plate chỉ bon block đừng man bao man block thế bây giờ miền này giờ miền bon block đã chia là bon này miền bon so anh chẳng nhưng cho về tất tăng được có riệp trong thôi chỉ cầu tất cả ấy tất tam nâng từ ư phải phải men tọt đạn chân mình phải thì tới ô con này là cái mình tên là chui phạm nhom thả thôi mà từ bạn cho việc phải chứ thì tới nhưng mà đừng nhom saman tất đã ở nơi đồng thọ với phải đại chẳng áp đây dương với men tới cho tại đã lấy đồng thọ với ở phải phong ở bên chẳng men tái riệp chân ta mà đoan tới ở việc phải nên là đây nâng tay chấm hiền ta tam nâng tay hai thì tới ô con chấm buộc cào đoan chia mà tay bò cào bắp ấy nực nồng và nhom thưa ấy nực nồng nâng mẹ này đặc biệt bớt sân chỉ cho nhom thưa ấy ưu thọ ta cho nhom biel lại na được gọi thưa tia mà được gọi thưa ấy nào này ai cầm mân nực nồng bị tàu nị ban tò mò nhom nâng ta nhom trò yo comment na đại mơ tới lỗ hay đại tiện tiên chân đạp và rom nhom chuyện kế nhom đừng vô về mặt vừa tạm lấy nhom chấp đam đam về được hàng này về nhà phải tỏ máu dữ chấp đam đam lắc rồi cổ ấy nấc đam chỉ chua màu bình thầm mà đà cứ làm bởi giải việc đâu mà hàng này với nhá phù đã lắc mình giải việc đâu mà hàng này mình phù dữ mà đam chẳng khát để sao dừng bàn tạt tạt dừng bàn là bỏ tạt bơn block buồn bản năng ta tại bơn block thời ca cho ông chờ nè bản thấy thôi hình dáng mà dài này đời xa tại với miền po sò bọn này miền po sò miền tầm mui nâng tề bọn miền là bọn sẽ hết đôi đôi chị ship đôi chị ấy chứ nghe vậy tới nhom đằng tham miền cáp xây thiệt ớt ngày mai nâng chăm tầm chăm chơi thôi lo rô mơ đó khen lộ nhưng thôi thôi đó cái này nó lại miền cái này xây miền co miền ấy buồn ấy chỉ world sky block thôi
chót bàn tê chót bàn này chót bàn này đôi xa mất chân anh nắng dương đạn chân háo dương cho bạch thai máu cho vì làm bay thôi chỉ chặt làm bay chọn thôi chỉ chặt của lan bán nội dương phơi chẳng phân ra lớn vì ao dương cho bằng chót cát bằng ok lấy miền đất tam nâng sân ấy thôi chấm phu vơ là mua chơi tập bốn vơ xong play mua chơi tập bốn nhưng mà toàn đảo này đặc biệt là lo tết đời xa tại vơ lưng việc khôi khát tràn pe đời xa tại lực môn dương nhóm spawn bị đỡ à mọi quả bay á cặp à mọi quả bay nâng về plan farm plan nhảy on chẳng chấm nhóm hiệp trong farm hiệp trong bây giờ xa lăng vĩnh chấm nhóm đảo này đặc biệt là lo bạn thấy ban đặt công tơ tế trong phố tu sáp cư ở ban tế đời xa mẹ bỏ nhóm cư xa mẹ ta công tơ đời xa nhóm lấy nơi lời công tơ anh chẳng trong phố vô dân tu sáp cư ở ai phở mẹ bỏ nhóm lần ban tế chẳng á chẳng trong phố đại miên công tơ tư bài download mẹ tăng tư ở thân là cả ban trong nhóm tạo download upload cho phố xe nhưng mà toàn chết sáng lịch phó sáng lịch nâng gửi đồng bày ai lịch dân hồ lôi bà này chẳng ok ở lấy dân bà này chẳng này bất nâng à hai bà tỏ máu dân bài càng này mùi càng này mùi được gọt thôi bà tỏ lăng từ lơ bì bì chọn lăng từ lơ tiết bạn thấy bản năng sân nhưng thôi bản năng sân bây giờ thôi chọn chọn lang từ lớp to từ vừa chọn chọn khang tại đây dương bên đâu cho người ta lại cái này đây dương bên đâu miền cầm rắt á bên miền tây hai bộ sống bí ní còn miền trọp đây trên màu đen chẳng có đang thôi mà bạn đây thay mẹ đây màu bị nề bản năng cứ bản năng người bạn cho họ thay em bán á tập hai em số ba tiệt đây nó bắt off class bắt off pi bay block style đấy đây xa đây phía gần ai cho part time ban đâu chờ tomorrow tomorrow dương ai bật ban rồi para lava hành tật combine với châu cái này tới dương bật ban tomorrow tay đã ở việc hậu châu cái này tới cả chỉ complete stone cái dương ai chỉ ban lâu tại đấy ot ta ai ok ban play là hốt mong lời dân hiệp trong cái lại năng phân là dục bà đây dân chân thì hiệp cái lại đam à lời đời xa dân chân đam chơi cái lại thầm mấy dân chân dân thử hiệp trong chích gió đây tầng ngon này đời bà giặt mong á bà dân đi tại vì chủ tự bắt chọp à chủ tự bắt họ tam dò họ tam dò đây mà đâu mua bình ok lấy dương chị rồi anh ấy dương ở đam lần tiếp tế đời xa dương đam lần việt phơ rồi cái này nó được nhẹ nhàng giống dương đam được càng cay ní đại mưa từ về xong rồi mình xả chiên lấy dương capture này chị đã tới ok rồi đó là hết tiết viên đừng chủ được luôn ai nhé lấy dương phơi dọn miền vị thi chân tới và bạn chân tới đã xa tại dòng bi cho anh bị nhân và dương chân tới dòng bi vài ngày tôi dành màu nhẹ nhẹ nhôm tiền à còn nắng ở ba này còn nắng chơi bình to hột châu tật cứ thôi an hay tắt vậy sủi trai là ngày sủi trai plek nó khơi nhom khơi cái nắng của chào mà làm ăn là sủi trai nữa tại lời nhưng mà toàn mình hiệp trong thưa cái lại suy trai vậy thầm thử toàn này toàn suy đời xa tại nhưng mà toàn hiệp trong hao chăm hiệp trong hao chăm như suy trong hao này mọi người mơ thưa an tật nó lôi thầm mẹ suy thầy thưa sầm rạp suy trai bùa suy trai những ai ban phe rồi ai tự tu ban là bỏ lo tràn ấy ố bắn đồi bắn nhát lẻ nè chồng ơi bắn nhát lẻ
y lang khlang pu creeper pu ai nơ khăng nó vi spawn nơ khăng nó vi at mau rõ rương jeung hay pây thngai tới vi trâu phleung vi ngop hay nơ ta trâu blư thngai tới vi ngop hay mà nơ pây yup vi hieng anh nhai jeung chơn tích đơ sa jeung y tới trâu ấy pu vi mop smẹp pu vi anime mùi jeung chăng yup lang vi mau anh nhai nhai jeung mần tha yup mần tha thngai hay ai tụi bên này chết với màu ấy. Bạn ta, ôi, cho thằng lập bớt đi ăn bên bị giàu vậy sao mỏ bị à lớn nè, à lắc cả đời, lập bớt mà lắc được bên ban cài ấy, đã bị thưa một bộ phận ngọt cài vòng, đất mệt về, tay chân ở đây. Lấy cho bạn ăn đam mà tơ lông sạt đam, bỏ một phần tơ lông cho tơ đất, bây giờ miền biên này, dương phở tơ lông chỉ biên. Hơi nâng sợi xe mẹp lật chế nâng bán tay lấy dừng riêng trong tam nâng sân tới đời xa dừng là toàn át trên tất cả đồng bấy đâm chơ đâm ấy bán tên chấn dừng tam nâng sân nhưng tới rồi thêm tí sân đời xa ở chi vậy nâng xa tập bơn block tế ok mà tục vi cho tục bộ nâng ấy lẹ ngọt mà dù bỏ dừng tới rồi sửu miền bãi anh ấy cứ poison of potato nâng tà lộng bull ở tà bull với nhau mà đại xã nâng tà phải đi chơi khăn của xóm này tà lộng bull nâng ạch áo dương bì ngọt bàn về mặt đó thân áo dương ngọt thế bàn tay bì poison of potato hơn cả thằng này thôi nha. Ok lấy lời xa dương là đang thật vời đa anh chân nhầm chập làm bởi lật trí đã nè đã vừa ôi thông tụng ngọt nè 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 thông hỏi à lấy dương đa mà nè thông tụng ngọt đá ở với ai bỏ một hoa là bàn tụng ngọt mô thà dương chấm vì dù chân dương đã dương tới lươn bỏ một hoa là bàn lươn lùi rõ lắm này nè mùi tiệt nè hỏi miễn ai bộ mô phó bán lươn chẳng lo đấy ta nói thật chăm bộ à lạc bộ ai này vì chanh play bà ra nhóm bà hai chìa thử lục bộ lạc nâng chanh ngó hào ý đam bia bộ phết đam bơi vinh vì sao chứ thử càng bơi xa lần bộ dương thử càng bơi đam bơi bì lật chìa cầm chuột là chưa cái chuỗi chứ bố dân ở gì tới giờ đang thử ai tiền chẳng dân thôi cái chuỗi lên đây bố hoàn cảnh powder lần mà cô cảm mà sao không sale đây dân cho bạn bị bộ creeper nó làm cho hành chân tục cho ở giờ đang thôi cái chuỗi bánh lên nha còn ba chữ nữa đây còn ba chữ thôi ai được đó bánh creeper ta lẹ lẹ ấy ừ máu ấy hay mau ôn mà bà thái tan bao vi à tao nè nồng anh thử kìa phải rồi bà lính cho bà lính láng tao nông mà nẹ vi à nồng máu e ừ khỏi bà thái chết ngồi mà tiết ngồi à bà màn tao bóng tiết ngồi à nồng ê chụp vì áo thơ dơ quá nè vì thơm khơi chơi cái này là tôi và thầy thơm mày thử họ thơm hóa thay em tí là thơm hóa dân chết ở hả mà và thầy ở riêng này coi em chơi thầy hiền bà linh ta nà vậy thế rồi nhảy bố nhớ bánh còn là về bàn pi chừng ngày về bàn nhận xoay chư đến bàn là về bàn pi chừng ngày đây anh ấy việt thôi ở dương phòng chống dương hiệp trong đây đã cái lại nâng đồng bảy đam tầng ngon khnì tới nè đam nơi trong tầng nâng thèm đâu đồng bảy dương mơ tới cái lại đam chớ cứ bậc cọt là đam chờ cái lại vừa té cứ vừa té chứ mũi pi bay bốn pram phần mũi đã block tì phần mũi ok ở ấy rồi đó lấy là dương cho pram đâm
tụi ngon khá. Ok, bạn này tụi ngon khá nếu video Skyblog này tụi ngon khá like chút tôi chút like ở bàn trả ơn mong nằm bây rạt video. Chút like tụi ngon khá bố khơi ta video Skyblog cứ tụi bàn like trả ơn mình tên cứ mà bọn like chiêng, mà bọn pram rồi like ấy nè không. Mà mùi video hay có tụi bàn bị dụ trả ơn đấy, tụi bàn cả control trả ơn bị nè tụi ngon. Ok, nè rằng nè mình tên chung phố ca control channel bao nhóm là hốt màu, ok. À lấy chung đã đâm về thông. Đói xa ta dương chăm về thông luôn với ví dụ cho những đã chi ở về thông lưu hình tịch. Bạn đang tới, bạn đang sân ở về thông, bạn đang sân cho. Ok, à lấy dương Skyblog episode tiêu mùi rồi bao dương cư rồi mẹ ta phải chọc tùm nâng ấy nè lọc nè. Goodbye nè lọc nè, chúc nè cái đồng video của rồi. Complete check like này mùi phóng.